Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а вайнехан нохчийн бусулба нахе. Тахана вайна юкъахь лелаш дукха питанаш ду, харцонаш ю, тӀаккха. ВаллахӀи, кху дуьнен чохь дуьйна, ахь кхера а кхоьруш, яьккхина йолу ханний мах ма бац цуьнан. Я ахь дуьнен чохь дуьйна, цхьана кхера а велла, кхера а кхоьруш, цхьана подлизывать деш эр ду-кх вай, ма-дарра аьлча, мотт хьоькхуш. Ахь яьккхина йолу ханна ши капек мах ма бац цуьнан, хьо милла валахь. ТӀаккха дуьйна вай АллахӀа кхоьллина, вай АллахӀе лайш ду, вай цуьнах кхера дезаш ду. Коронавирусехь кхера дезаш дац вай. Коронавирус вайна АллахӀо тӀебаийтина бала бу. АллахӀо дӀаоьцийла вайна тӀера. ВаллахӀи, вайна юкъахь и цамгар яржа лууш верг лартӀахь а ма вац, я и яржош верг лартӀахь а ма вац. Делахь, эцу цамгарал сов вай тахана АллахӀехь кхера дезаш ду вай. Эцу АллахӀе дуьхьа бакъо дӀайийца езаш ю вай, харцдерг дийца дезаш дац вай. Тахана хӀокху ингалс пачхьалкхехь лор ву бохуш волчо боху, кхузахь ву бохуш лор ву, и цхьана а дас признать вина лор а вац иза. Ма-дарра аьлча, хӀокхузахь штрафаш ю боху, араваьлча, ечча, боху, бух болуш, хьан бохуш ду. Кхузахь цхьа а штрафаш яц ечча. ТӀаккха кхузахь иштта цхьа гуттар а адам дӀа чулаьллина, иштта ду боху, маскаш тоьуш яц боху, тӀаккха кхуьнехь динарг тоьуш дац боху, дукха ду уьш дуьйцуш, бахаре, бохуре, элире бохуш, дуьйцуш воллур вац со хӀинца. Шуна ма-дарра дӀадовзийта лаахь, кхузахь дийнахь цхьаозза волавала аравала йиш йолуш ву. One exercise a day бохуш правило ю кхузахь. ТӀаккха и правилаш дӀа хӀунда ца юьйцу ахь, Мовсар, алан делахь, хӀунда ца дуьйцу ахь иза? One exercise a day аьлла, дийнахь цхьаозза exercise я для зарядки. ХӀинца иштта сайн зарядкана араваьлла ву со цхьа жимма бегать деш, дуй? Иштта цхьа жимма хаза хӀаваэ садоӀуш, свежий хӀаваэхь садоӀуш, иштта хӀинца малх хьалабалаза бу вайна хӀинца. Со араволуш иштта Ӏаьржъелла яра вайна, фаджр хан яра вайна. ХӀинца со волавелла лелаш ян, хӀинца цхьа жимма хаза сатосуш ду, малх бу хӀинца хьалабер болуш. АллахӀан ницкъанца хьалабер болуш бу и малх. АллахӀан ницкъанца бен и коронавирус яц вайна дӀаер йолуш. Амма цхьа хӀума шуна дӀахаийта лаьара суна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац. ХӀокху дуьнен чохь хьо кхера а кхоьруш, ахь яьккхина йолу хан юй, цуьнан мах ма бац. Ши капек мах ма бац цу жизна. Шайн Делан неӀалт денас еттаелла-кх. Шуна кӀелхьийзар волчун шайн Делан неӀалт денас еттаелла-кх. Шуьгахь вешаш волчун шайн Делан неӀалт денас еттаелла-кх. Аша юьйцуш йолу харцо бакъ ду бохуш волчун. И эр дара ас. Аша юьйцуш йолу харцо юй, аша лелош йолу харцо юй, и нахана вот по горло олу-кх, сыт по горло олу-кх оьрсаша. Уже сыт по горло-м ца хаьа суна, уже и хьех мерал чекхъяьлла шу харцонаш юй. Да, тхо йогӀуза ду, оха, тхуна юкъарчара иштта цхьацца галдаьлла ма олу, тхо бохург, вай бохург ду шуна. Вай муьлш ду, предатель, некъа дехьа ца ваьлларг ву. Тахана цу вай хаьржина Ичкери, вай къомо хаьржина яра, вай легитимный, признанный Ичкери цӀе йолуш пачхьалкх яра вай. ТӀаккха гӀазкхаша вай тӀемаца хьан чу гӀоьртира. Вай тӀемаш беш, вай къонахоша, вай къонахош, вай къонахош, эца АллахӀо декъал бойла уьш. Вай къонахоша тӀехьаш тӀе мийра а бетташ, дӀа ара лехкира гӀазкхий. Лехкирий? Лехкира. ВаллахӀи, лехкира. Шуна ма хаьа иза вайнца. Муха и дича шуна хууш ду иза. Массарна а хууш ду иза. ДегӀа дийцина а дан хӀума дац. ТӀаккха гӀазкхий шайн агенташ хьан чу бахкийтира вайна. агенташ хьан чу бахкийча, цара вайна юкъахь питанаш лелийра, цара вайна юкъахь харцонаш лелийра. ТӀаккха юха вайна шолгӀа тӀом хьан чу биара. И тӀом хьан чу бара до, ШемалгӀара до, Дагестане бахана аьлла биъна бацара иза. Бацара. Бацара, иштта биъна бацара иза. Ма-дарра дийца деза хӀума. Делера ван доьссинчу, Делан ванора бац чу ши капек мах, и бакъдерг дӀа ца дуьйцуш волу стаг вуй? И милла валахь, бакъдерг дӀа ца дуьйцуш волу стаг, валлахӀи, бац чу бах. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀан гергахь дуьхьал шу жоп дала дезар ма ду цуьнан. Шу нервничать дийр дац вай? Бехк ма биллахь, бахара цо цуьнан а дайна. Бехк ма биллахь. Или бехк ма биллашни. Вайна и шозлагӀа тӀом чу а биъна, вайна тӀехь иззалш лелийра. Вай 300 эзар сов нохчий стаг вийра. Ца вийна алалаш? Ца вийна алалаш? Ца вийна ала? По статистике хьадуьйцуш дерг ду ас бохург, 42 тысячи бер дийна вай нохчий. Ну, 42 ма хилийтахь, дика ду, тӀетоьхна алийтахь, 30 тысяч хилийтахь иза. ВаллахӀи, биллахӀи, хаьа шуна, массарна а ма хаьа шуна. ЦӀерачарна хаьа шуна, Европерчарна хаьа шуна. Вай десятки тысячи, вай бераш дайъиний хаьа шуна. ТӀаккха бӀе эзаршкахь хӀокху дуьнено признать дина, хӀокху дуьнено признать дина. Около 300 олу цхьаболчара, более 300 олу кхечара, 300 тысячи сов сан тешамехь, сан кхетамехь, суна гучу хьолехь, вай бехк боцуша, вай къам тӀера йоккха кусок яьккхина. Цуьнан сов яьккхинчул тӀаьхьа 350 тысяч герга ву боху по статистикам. Хилийтахь и 300, хилийтахь и 250, неважно. Вайна и цифраш вай, цу тӀехь вай къийса ца делчи, факташ юьйцу вай, вай инзар дукха хӀара дуьне мел ду даржийна вай. Хьан даржийна вай? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи даржийна-кх. Аша Дела а лаьцна дуьхьал. Аша Дела а лаьцна. Аша шу дехьа а дойла. Шу тӀе болх беш долу, шу Путино даржийна-кх, дуьне мел ду даржа а дина, бӀе эзаршкахь байа а байина, бераш цхьаьна. ТӀаккха аша лелош йолу харцонаш уьш гуш ю, хьерадаьлла дац адам. Адам кхеташ ду. Вай нах дуьхьал,